kami di laon nami di bagas sa tikyon na patuduhon udut nilas ni rohan namin nang majalo paso-paso parbugas o nanak dobo ni William siyan bagas jorong udutan nami maulaon adat habat ako ni dito nga niya lamanon ada Tuhan ajari kami totong patupahon lo ni roham mamake partikian mamake nasa narong na manupahi ulaw non lumubima akka hata nanaing sipa sa ton nami tumona suhut lumubi tuang adubor di uriamon tumangiak kon nasida tu adupam asanggiat gabi ripe silas niroha tuak katikiar naneng rong gabi halasan niroha matau biar midaho anani hubuay ang Tuhan ulanong di bagasan ulupulong nas niroha dohot pakiriman na mangulu di nasa padongan yung marhiti Jesus Kristus jalo matang yang Panginoon namin. Amen. Asasaha madututua di hita sa luhut na binintan ko to sa daryon. Inapasa diri ka tujulong niya doon pa ni Debata. Jumolong maalu-alu kamu tuang punta Debata mula jari na bolonin. Marhiti Debata ama anak doon to di Purbadia. Jadi Gabi mapandin na ni. Aw tumdiya tudu arong na hurong mabi di pamurdot namin. Di pakatayon namin ma. Lumabi ma di ulot to di bagasas sa daryon. Di na hurong lobi di pakahinang di pakatayon. Asa marpamadi sahalan niya mataraja do inat tasoribada. Alu-alu tu sahalan niya mataraja inat tasoribada. Ito, nagkaroon na marunong mudugog subihin ka margas nyo. Pinita rin loto, di na mabuhay sa akin ng pamudungi. Sao matutulas ni Roy ni Hita. Alu-alu, sa harap ni Hutaw. Abisong pagpuro ng patas marwa, marmula ng gabi, marmula ng oras, may naman ko na mulang wenas, parang mo tukod ng soko. Jadi Asa ulit kami mapasok-pasok na kujalo kami di Toro si mga dyan. Lumubi man di hasu utop kolon. Bay naman ko dyan gali. Asa Tuhan sama masama. Terlumbu memang dihamu perhalado ni huria nami sian HKBP Mujari songoni nangak kepunguanina dak songoni ama dohot ina ruas ni huriata HKBP Mujari nunga dibuka amang marhite ende puji-pujian marhite katangiang songoni dinang mangaliat tamu anggiat matutu dinang macalo pasu-pasu pardomas saripeo ada kami lewat permain kami di Tikyon. Lihat patutuak kapanggawian, lihat parhorason. Marhite ang kayo puji-puji datang yang sahab itu tua bang. Gabe modal nasida bon. Gabe aparasan nasida bon. Ima di na mga lugar rumah tangga na tujuan naryon. Jadi dinang di pasar tabu
hata dito hata, tuya na kota pala di bagasan tikyon. Hami madok siya kami hasuton, ang giat matutu. Gajang tuto di hita barita gabi, gajang nang barita horas. Siala nang pinasakmu. Marhite, hata dito hata no akin dipuji-puji dotang yang bu. Saat matutu, gabi rumah tangga rolo bangiuton, na olo pangiutan, na olo si acara jale si olo ipurap tumpau ni mata di batak. Ope mang perhadalo nami, nang soni ruas di huyata kami pemujari, nang Roma kami madapat to kamu, soon dia pendon, dalan ni, sobanami manang nilaro kami madapat to kamu, uli baru hari perhadalo nang ruas di huyata, sian kami pemujari do puhanina, soni mamang pasat tabi, dia bukan musim sudah foto kami, perhadalo ni huria nang soni, puhanina nang soni ama ina, resoto na posoguluk siya mujari. Pada bang amang mesti dapat itu. Masjidi huratta lastaruli amin di mall natongi mardongan hebeng asimarohan itu hatu julan yaro di kamu bolon saya gabi ma nanuluta kamu na di huda manang di benyempe sinur nang makapapa na muna horas na manang di hajang maun buha mo na kami may dudu marhiti hatin na madu na madokon bago na marhalto dolo patutu na marubiyan inang pinasa ko na subolon las marohan namin majalo sila tugada na marihamu subolon na mangalayan wah kasi kung pinagkumanuhatan baik godang si Dio nas naboton hasaharat. Bedamang majamang godang soba tu amat tari batas joli sedai tu tuan atorong amat taraja nang inata sori pere. Bersama materi batang kami peparan punami si Raja Debator baru bere torok hahada torok nanganggina songori manang boruna bere hoi beberena asal dia tabang pagabia perhoratan baca nang kodang dia di
asa tutakas umaw kami. Yan akon nami doon parumain nami. Titik yun. Baik dah mbak, dari parna ini bapak.
Song Saluna. Ima di boru muna pinapanda putta toga parna. Boru bere nang bere. Nang songoni nang sibatu di boru. Ima na marsiala, ima di kaulon tadi seperti kenor di bawah sana kalas roa. Alai sinon namera jalami. Morotumpe di natang marsombah kami. Di nalaman jalan na songoni manupai dia kulota. Tan lumobe di depan mas-masong. Mamamung ka parong saripioni madi tulang namin na posibel sa tikong. Plus maraming arja namin. So ni maparong namin ito muna arja ni ulo na namin. Gabi. Kaya na so ni mate. Las disong may dohat ko ita. Di na manaw po ulo na disong may ita jalan dak ka turang tanapo sa te. Gabi majalora. Jadi dia mau na permusin namin. Di na law mga lima amin. Ima dulong na di sa tikong talumoy ma. Dilon ito lang namin na poso ng turang na poso. Las disong maamin. Pasatu sila suruh namin ito na sida. Bama manggudan lihat di doktoran namin. Malah teman.
baca manggudang na gotiki. Ari gabi. Terkira mapihan na majauh na ote. Alan ni pasu-pasu itu hantai terbaik kita masuk ngonotot tong marlas ni roha di bagasan ari nauli nanya. Raja nami akamang boru songoni nang haamuna hahanami sa luhuna do ang diduli nami. Asa to hantai matotong namang aliok kadengganon do ripas ni roha di kita mulai siap pertikyanon sa tuwa ka ari nabangiut lumumi madihita sa luhut na pinopar niyo punto si Raja Nayabaton parna buru bere saat ruli ibebere. So kani masautik sironon namin diwa muna. Mula ma dito atay, mula ma pinita sa luhut na. Malatan maragyan namin. Au pe dono kuno atak kuno mo sudegelek ku buru bere ibebere ni parna. Dilas niro hamunay, diuli niro hamunay. Aw mado mauliate ng tuhamu. Molarong igijang ni mauliate niya ni nang berkuno na kuno tuhamuna. Ale sino na kuno hamuna.
Segabi mana ni ulan muna, sinur mana pinahamuna, tumurana maririkuna, hamu seha-seha sudiak doa katau tuki. Mohoni mahatak tu hamu akamuruk kudok derekku mau liate. Bandani panguruk kamu nai dua orang terbalu sawa mang. Kalau mau liate tu namu itu doang, mau liate tu yang mang dainang. Pina itu panguatan. Baik damang masih tio-tioi. Las padong matuha sa atali. Jadi Ala nung nga mga raja ni hula-hula nami. Borhan mahami tutulaw mo hula-hula nami. Dongani hamang baik seni. Berhideo nilang Magdalo, pasu-pasu para sa Rebeon, Berenami Rabdo, Bornami Siya Jol nito atay, berhiti na po sunay, di sila nilamang baru, lasi duduro hanami, bisas na rami yung baru, anong dumok kami sa mga baru sibir todi, ala yung baru, bayi masasatami do pe, boros bulot yun, ubirik kami, anong may kami musik, upat kami di musik nila pertingin natin ang baru na, Nahuli raja. kaya sa kuni manita sa loob na rong hula-hula, molto tayo perjual pa katahon, hata ni mulupir nun, upat sa tayo ito pertikyan nun. Ano ko manatap yabi niya naman yung bornanyon. Bayan ba sa kodang mula-muli? Gabi. Yung madok. Siya yung mula-muli sa jumatopak. Nung marami ko ang kodang mula-muli, bayan man ang kodang sopay. Satu pasuk, bayan mang kodang liati.
Dinongro kamu mata foto kami juga punya lamatan. Laos taruri do kami di parguebir na pinasahak munay. Dohon nami matutu Raja Bolon. Imbal kaniro kamu na mata foto kami parege muna mamohol pas majujukon nami. Asapir majutubok ki baul-baul mapasalongan. Pirma to din namin pargalema muna sa luhod na Raja nami. Luju-lujuma di itaw ka pangomongan. Asa dolo ni siapa rumah para sarami liang-liang. Oras madihami pargalema muna Raja nami majalo parguebir na pinasahak munay. Salam tugadana madihamu hula-hula nami na mga layang. Raja nami Raja Bolon. Uparhatu tu kami di dolong luja hamu mata foto kami. Pola tu di jalan hamu garu-garu mata foto kami tulok namion. Tamama tu kami roh mata foto kamu. Mata foto nguas di rajai. Molo tu marsoba kami Raja nami jari-jari sapul pas sapul si majujung. Kam na mengurus sangap ni rajai kami. Tu songri pe na bupatan foto kami. Molo tu manarita pe daging ni rajai. Saya unang manarita nang foto ni rajai. Buah Raja nami ngamang raja rajai. Kita bajulu. Di bagian dia kami lahu mada potong pula-pula nami. Oke, mantap. Dina mangidu pasu-pasu kami marapok pula-pula nami. Posuruhan nami saat yang nami tumati tuaro pani debata marhide ula-ula unai bay namang godang sopay. marhitehon na upasahatan ini. Nang boris jari-jari ni Rajay udah kami marbunga-bunga.
tang na makulit kami raja nami tungido pe na benar padu pahami hadar ni raja ini udah himut kami kasudah purunya sesako kami palia tak sudah alal molotuman dipakahena matutu si kepurnami matutu son hatan na matu mandokot tio matutu taruba tatapong masya tarabuma molotuk soni pe raja nabi na mumos hatami batama anggohi pasu-pasu na Kita ni udah terang baru, dorong naik sikan di bawah muna. Asa tu sanggar man na pori, dulu masa juga. Gaya mana ni ulam muna, sinu bapahanan, toras mana hajar mau. Matutu Dorong masa hati pani puli, ariran nama hatu na ikat ni topi ni rubian. Horas man salung dari aja mula-mula mana nabla sa muna, ima multio, marlibagat nama dia muna.